To jest jej zaleta i każdy może zestawić oba wizerunki pana profesora Świeżego i Jana Matejki. Proszę Państwa, kilka słów. Wystawa, jak Państwo widzą i za chwilę pewnie obejrzą jeszcze dokładnie, poczytają, przyjrzą się, porównają, została bardzo dobrze skomponowana. Proszę zwrócić uwagę, a co już na pewno Państwo uczynili. Główne postaci to oczywiście postaci w kolorze, postaci będące dziełami profesora Waldemara Świeżego, a pod spodem te, do których przywykliśmy. Są mniejsze, bo nie one są oczywiście przedmiotem wystawy. Młodzież też zapewne rozpoznała, że są to wizerunki władców polskich, bo nie tylko królów, również książąt, autorstwa Jana Matejki. W takim wydaniu jak podstawy. Matejko stworzył je jako rysunki, po prostu rysunki. Ktoś powie z młodych ludzi, widziałem w podręczniku kolorowego mieszka. Okej, i ma rację. Dopiero po śmierci Matejki jego uczniowie, m.in. Zygmunt Papiewski, zajęli się naniesieniem barw na te postaci. Te, które widzimy, te mniejsze, są dziełami Jana Matejki. Różnice są zasadnicze. Każdy z Państwa, kto tak być może słuchając mnie, rzuca okiem na prawo i lewo, a ma dobry wzrok, to widzi, że zgoła przywykliśmy do innych postaci niż te, które mamy możliwość tutaj obejrzeć. A z czego to wynika? No, proszę Państwa, z chwili historycznej niewątpliwie powstały dużo później. Kto chce z Państwa dotrzeć do szczegółów, może znaleźć pod hasłem w internecie profesor Waldemar Świeży całą historię tej inspiracji, skąd się wzięła, czym się kierowano. To jest wizja uwspółcześniona. Nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Niektóre postaci wręcz mnie rozśmieszyły. Nie wiem jak młodzież, która oglądała, czy też zwróciła na to uwagę, ale rozśmieszyły tylko dlatego, że znamy inny portret. Portret władców polskich Jana Matejki. Jan Matejko tworzy swoje dzieła w XIX wieku. Myślę, że wszyscy już na tym etapie historycznym z młodzieży byli, my dorośli znamy to. Tworzy w czasie, kiedy Polski nie ma. Polska znajduje się pod zaborami. Tworzy w najgorszym okresie rusyfikacji i trwającej tutaj u nas germanizacji. Co prawda tworzy w warunkach autonomii galicyjskiej, dlatego może sobie na to pozwolić. Ma nawet przyzwolenie, a nawet austro-węgierski sponsor. Niemniej jednak, jak Państwo przyjrzą się, czy pamiętają te mniejsze wizerunki władców polskich, to zwrócą uwagę, że są one pełne patosu. Są wyjątkowe. Ja spoglądam tu na jednego z późniejszych władców, Władysława Barneńczyka. Widzimy, że jest przedstawiony pewnie uniesioną głową, pełen dostojeństwa. Spojrzymy gdzieś tam w którymś momencie jest Mieszko I i też w taki sposób. Dlaczego? Ano, te wizerunki nie były kaprysem Matejki. On nie siedział z ołówkiem i tam sobie machał przy kawie czy wolnej chwili. Miały na celu wspieranie ducha narodowego. I taką świadomość myślę, że wszyscy mamy. Te wizerunki miały przywracać społeczeństwu, w której nie ma państwa, pamięć tego, co było. Głównie te dobre chwile z dziejów Polski. To potem najlepszym na to są takie białe plamy, może szare. Jak Państwo oglądali może wystawę, to zwrócili uwagę, że na przykład tam koło pana redaktora nie ma wizerunku Matejkowskiego, a mamy tam niejakiego Zbigniewa, władcę Polski. Było, nie było. Wcześniej nieco, za panem redaktorem, że się posłużę Jacku tą nomenklaturą, mamy Bezpryma. Też nie ma swojej postaci. Ci z Państwa, którzy mają coś tam z historią do czynienia, to wiedzą, że Matejko nie tyle, że nie mógł, nie chciał ująć tych postaci. Portret miał służyć wychowaniu, miał służyć przypominaniu dawnych postaw narodowych, przywracaniu tradycji. Tak sobie zaplanowałem, że parę słówek o tych, którzy u Matejki nie zasłużyli na żaden wizerunek, a no, stało się to zresztą
nieprzypadkowe. No bo jeżeli, zaczynając od końca, Zbigniew, być może tu obecni, jak sądzę, gimnazjaliści, tak? Choć uczniowie szkoły podstawowej, zetknęli się z tym. Zbigniew był bratem Bolesława Krzywoustego, synem Władysława Hermana. Z jakichś powodów tron miał przypaść Bolesławowi Krzywoustemu, choć Władysław Herman podzielił wstępnie kraj. Na 3 części sobie zostawił Mazowsze, Zbigniewowi nadał Wielkopolskę, a młodszy syn z prawego łoża, jak mówiono, Bolesław Krzywousty, otrzymał Śląsk i Małopolskę. Po śmierci ojca Władysława Hermana Zbigniew naturalnie niejako zajął Mazowsze. No i stało się i porobiło się tak, że konflikt między braćmi doprowadził do zajęcia przez Bolesława ziem Zbigniewa, wypędzenia go z kraju, czy jego raczej ucieczki. I tu powinna się ta historia skończyć, a jednak tak się nie stało. Zbigniew uciekł do Niemiec, do cesarstwa. Wszyscy mamy tę świadomość odwiecznego wroga średniowiecznej Polski i tam poprosił cesarza o pomoc w odzyskaniu władzy. I domyślamy się powodów, dla których Zbigniew nie znalazł miejsca w poczcie matejkowskiej. Było to rzeczą niejako naturalną. Sprowadził obcych. Sprowadził najazd niemiecki na Polskę, który Państwu wszystkim powinien się przypomnieć, jak powiem, że kojarzyć się winien z bitwą na Psim Polu. Wszyscy kojarzymy niejako to wydarzenie, zresztą opisane przez Karola Bunsza. Nie zasłużył sobie zdrajca. Podobnież z Bezpremem. Może nie tyle, że sprowadził jakieś nieszczęście na Polskę, ale był władcą nijakim. Odesłał insygnia koronacyjne do Rzeszy, nie koronował się, prowadził politykę uległości. Proszę Państwa, jeżeli teraz Państwo możecie na chwilkę odwrócić głowę i spojrzeć w tamtym kierunku, drugi od mojej prawej obraz pokazuje Bezprema. Proszę zwróćcie uwagę, w jaki sposób profesor Waldemar Świeży ujął tę postać. Może to będzie niegrzeczne, ale ja pozwolę sobie podejść z tamtej strony. Ja miałem okazję przygotować się i wcześniej obejrzeć, nie dziś, tę galerię, że tak powiem. I to jest jedyna postać przedstawiona w takiej pozycji. Wszyscy widzimy, knuje. Knuje, gdzieś tam jakiś miecz z nienacka może być użyty. Drodzy Państwo, wystawa przedstawia oczywiście różne dynastie panujące w Polsce. My tak przywykliśmy do takich szczałów dynastycznych. Pamiętamy Piastów, bo są często legendarni, zwłaszcza ci pierwsi. Legendę o pierwszych Piastach, o Lechu, Czechu i Rusie, o Piaście Kołodzieju wszyscy znają. Natomiast to nie jest tak prosto. To nie tylko dynastia piastowska sprawowała władzę w tym pierwszym okresie. W poczcie mamy ujętych również przedstawicieli innych dynastii, którzy zasiadali na tronie polskim. Do dziś toczą się debaty wśród historyków, czy rzeczywiście przodkowie sam Mieszko byli tutejsi, że powiem językiem komunalnym. Być może nie byli stąd. Być może byli przybyszami, stworzyli tutaj państwo, ale utarło się, że traktujemy tradycyjnie te osoby, te postaci jako swoje, nasze. Panowanie dynastii Piastów przeplotły inne dynastie, bo mamy na tronie polskim 2 władców z dynastii czeskich przemyślników. 2 Wacławów, Wacław II i Wacław III. Ja przed momentem gdzieś wypatrzyłem. Nie, to wcześniej. Tak? Tutaj, drugi. Tam jest Wacław II. Ale nie ma Wacława III też widziałem. Też tu. Proszę zwróćcie Państwo uwagę, też nie jest ilustrowany przez Matejkę. Z prostej kombinacji. Nie dlatego, bo ktoś powie, no dobra, ojca Wacława II przedstawił Matejko. Obraził się na syna? Nie, rozumował prosto. Tak naprawdę Wacław III w poczcie królów polskich jest życzliwie przyjęty. Został zamordowany w Ołomuńcu w wieku 17 lat, kiedy jechał do Polski, do Gniezna, żeby koronować się na króla Polski.
bo koronację miał dopełnić w Gnieźnie, choć nie wszystkie tam miały miejsce. Nie został ujęty przez Jana Matejkę. Tak już nas. Mamy kolejną dynastię dwóch przedstawicieli dynastii również niepolskiej, która właściwie następuje po dynastii piastowskiej, skoligacona z Piastami, a mianowicie dynastia Andegawenów, której pierwszym przedstawicielem na tronie polskim jest Ludwik Węgierski lub Ludwik Andegaweński, różnie nazywany. Jego matką była siostra Władysława Łokietka, Elżbieta Łokietkówna, czyli to pokrewieństwo widzimy dość bliskie z siostrzeńcem Kazimierza Wielkiego. A po nim na tronie polskim tu jest taki niuans, na który często nie zwracamy uwagi. Królem Polski została, to nie jest pomyłka i przejęzyczenie, jego córka Jadwiga Andegaweńska, u nas po prostu znana jako Jadwiga. Królem Polski, proszę Państwa, warto pamiętać, na tą ciekawostkę też chciałem zwrócić uwagę, prawo polskie nie zna pojęcia królowej jako władczyni. Myślę, że się dobrze rozumiemy. Występuje pojęcie regina, łacińska forma, jako żona króla. To nawet w podręcznikach są pomyłki, gdzie nazywa się Jadwigę królową. Używanie tego sformułowania do czasu zawarcia związku małżeńskiego z wielkim księciem litewskim Jagajmą jest nieprawdziwe. Występuje w dokumentach Dei gratia Rex Polonie, z łaski Bożej król Polski. Jadwiga król Polski, choć brzmi to, wiem, młodzież często się uśmiecha, bo król Jadwiga została żoną Jagiełły. Ale prawnie patrząc, tak to wygląda. Po dynastii Andegawenów zasiadają na tronie polskim, kontynuując niejako związek małżeński Władysława Jagieły z Jadwigą Jagiellonowie. Tu sytuacja jest znacznie bardziej skomplikowana, ponieważ to nie są potomkowie związku Jadwigi i Władysława Jagieły. I wszyscy tutaj obecnie domyślamy się, że występuje problem z dziedziczeniem. Bowiem Jadwiga zmarła przy porodzie, dziecko też nie przeżyło. Jagiełło z kolejnego związku małżeńskiego posiadał dzieci, synów, ale za każdym razem wymagali oni akceptacji szlachty polskiej, żeby objąć tron. To było takie charakterystyczne, możemy się domyślić. Owszem, najjaśniejszy królu, mówili doradcy, ale ty królu coś nam za to. My zgodzimy się, żeby twój najstarszy Władysław, zwany potem Bardeńczykiem, został królem. Tak dalej, aż dynastia kończy nam się, nieubłaganie kończy nam się na bezpotomnej śmierci Zygmunta Augusta, ostatniego władcy, erudyty, właściciela największej biblioteki, prywatnej biblioteki, nie mówię o klasztornych, w środkowej Europie, zwolennika i krzewiciela renesansu w Polsce. I powstał problem, który przewracał nam ustrój tak naprawdę. Dzieje Polski, dzieje królów, władców polskich, już teraz tylko królów wchodzą w okres elekcyjności tronu. Postanowiono, to można poszukać w źródłach różnych opinii. Pani dyrektor, mam jeszcze chwilkę? Tak. Dziękuję. Myślałem, że Pani dyrektor tutaj na mnie pogania mnie trochę. Cieszę się, robię co mogę. To wymyśliło ostatecznie, no trudno powiedzieć, pomysł był różnoraki. Częściowo interes szlachty. Nie robić dziedzicznego tronu, nie będzie żadnych związków, nie będzie interesu rodowego. To działało również w drugą stronę. Władcy, którzy nie mieli pewności, że ich synowie zostaną wybrani, często nie przywiązywali wagi do tego, jakim państwem będzie królestwo, które im podlega. I taki stan rzeczy, proszę Państwa, poczynając od pierwszego, Henryka Walezego, choć złośliwi powiadają, że jak przemyślał, w jakim kraju ma rządzić i jakie są zasady tego rządzenia, uciekł do Francji. To nie jest do końca prawdą. Próbował połączyć oba trony. Szlachta polska zgadzała się, ale pod warunkiem, że król będzie na miejscu w Krakowie. Na to nie zgadzał się Henryk Walezy, wolał Paryż. Myślę, że jak wielu Polaków też wybrałoby Paryż, a nie Kraków. Współcześnie i w efekcie skończyło się to jego detronizacją. Ale taki stan rzeczy trwa dalej. Nie mówimy już o dynastiach.
Mówimy o królach elekcyjnych. Wśród tych królów elekcyjnych mamy owszem Polaków. Są tacy. Jednego tutaj widzimy, który bardzo mnie rozśmieszył w ujęciu pana profesora Michała Koryguta Wiśniowieckiego. Mamy Stanisława Leszczyńskiego, który dwukrotnie pojawił się na tronie polskim. Mamy Jana III Sobieskiego. No i wreszcie mamy ostatniego króla, okrytego niesławą, ale nie za jego działalność, wydaje mi się. Po prostu jego panowanie przypadło na okres, kiedy wszystkie niedomagania we wszystkich dziedzinach życia politycznego, gospodarczego, społecznego Polski skumulowały się pod jego rządami. Piętrzyło się, zakładam, od końca XVI wieku, żeby eksplodować w drugiej połowie wieku XVIII. Zwróćcie Państwo uwagę, pierwsza Rzeczpospolitość zmieniła ustrój w wyniku Konstytucji 3 maja. Stała się monarchią konstytucyjną na bardzo krótko, bowiem za chwileczkę nastąpi Targowica, drugi rozbiór Polski i załamanie dzieła Konstytucji. Ale też zwróćcie Państwo uwagę, że Polska upadła w momencie, kiedy się odradzała do życia, kiedy się reformowała. W tym okresie, druga połowa wieku XVIII, to reformy, których kulminacją jest Konstytucja 3 maja. Państwo upada, kiedy budzi się do życia. Powinniśmy na tym skończyć. Ale jeszcze jedna mała ciekawostka. Otóż tak naprawdę kończy się państwo polskie, państwowość polska w sensie samodzielnego bytu politycznego z małymi przerwami. Na Księstwo Warszawskie odbudowane przez Napoleona mamy monarchę, jego władcą, księciem warszawskim jest Fryderyk August, Wettin, król Saski. Czyli mamy monarchę, nie znajdujemy go w poczcie. Po upadku Napoleona upada i Księstwo Warszawskie, powstaje Królestwo Polskie z inspiracji cara Rosji, który zostaje królem Polski. I proszę Państwa, w woli ścisłości, patrząc tak prawnie, carowie Rosji od tej pory, od roku 1815 są królami Polski. Aż do roku 1917, do rewolucji lutowej, kiedy władza w samodzierżawie carów rosyjskich upada. Jeszcze pierwszy Aleksander koronuje się, jeszcze następca koronuje się w Warszawie, bo taki był obowiązek, ale potem, co Państwo pewnie kojarzą z literaturą polską, zamach powoduje, że już nie przyjeżdżają do Warszawy, żeby koronować się na króla Polski. Automatycznie, będąc koronowanymi na cara, zostają królami Polski. Na sam koniec, miejsce pochówku jedno tajemnicze. Czy ktoś z Państwa obecny? Dam nagrodę. Nie ma przy sobie, ale dam. Wie i może to potwierdzić źródłowo, gdzie spoczywają zwłoki wyjątkowego władcy Polski, Bolesława Śmiałego, zwanego też Szczotem. Proszę o kontakt, Pani Dyrektor wie, jak mnie znaleźć. Nagroda nie minie. Szukamy od około 180 lat i nie możemy znaleźć z pewnością tego pochówku. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Pani Dyrektor za zaproszenie. Jeszcze raz Panu Dyrektorowi.